o whalongoi le alanga mai le langi. Wo se talilio vai ta fe'etele. Ole alanga o vi'inga mai lo no foali. Ole tangi ole fa'aeaina mai tangata ole lalo langi uma. Ua vai vi'inga ma fa'ai lo ma malu. Ma pepe se ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Soya ina ma angin molo oipo. Oe wa mama eseina. Ua bibi. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Wa falolo'u apa au o serafi. Ma'apupula ua fe'pulafi. Le alanga o le manu malo ua iolunga. Le nua nua o le fe'angainga. No foa'afi o le si'itianga. Le leo o ngangana ese ese wa fa'alongoina. Ua pepe se ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Soya ina ma angin molo oipo. Oe mama eseina. Ua bibi. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Soya ina ma angin molo oipo. Oe mama eseina. Ua bibi. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Soya ina ma angin molo oipo. Oe mama eseina. Ua bibi. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Holy Spirit, come in, change our hearts, Lord, fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Holy Spirit, come in, change our hearts, Lord, fill me.
to our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. We're calling. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Anganga paia. Anganga paia. Afioma. Anganga paia. Loto. Fatuma. Anganga paia. Anganga paia. Afioma. Falelene. Anganga paia. Afioma. Afioma. Utebala awa tunei. Utebala awa tunei. Afioma yoele ani. Fatumu mai matome. Utebala awa tunei. Utebala awa tunei. Afioma yoele ani. Fatumu mai matome. Calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Lord, we welcome you as your presence fills this place. Lord, we welcome you. We call upon your name. Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move. Come and move. Come and move. Come and move. Lord, we welcome you as your presence fills this place. Lord, we welcome you. We call upon your name. Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move. Come and move. Come and move. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Hallelujah. Le tuoro matu tamai ni tau fo. Na nei foi upore ni pese movi inga ni tai ao le tua. O matu yai foi ni ya no fa mata mo fio se ava no maulunga le tua we au maya. Matu te fa maulalo i le tai ao malo atu no i le tai ao yo lu le tua. Mato whanau na watu, mato loto i ate oe mane nganga wha mawalalo ta mai le aso. Mato te iloa lava e whaia fua lava se mea pe au noa malawa fio. O mato wha mawalalo atu le nei tae ao, mato talo sanga ina, lo mamaru mo lo mata mo fie le nei tae ao. Ia, fio mai a oe le nei aso, lo mamaru mo lo lava mata mo fie. Talo fo i wala au le atua le nei pokalame le nei aso se e wha manuia. Wha mata ngō fie le mato wha soa i le nei aso e ala i au a fionga. Mato te talo tamaa, tu inatu fo i le wha longolongo alo atunu. Se e wha manuia tamaa, se uso se tua fina se tamaa se tina, wha pena ona maua mai le nei wha soa i le nei tae au. Au mato wala au. Whetawhea i mairo, loa lofa tu noa mo i mato le de aso. Pa i ane, pa i fo, pa i mai le atua, pa i atu. Ia whapena ana mato tau whai maua whaatasi le whaasoa i le de aso e ala i la upu.
whamanuia le atua i le aso. Ia tele so wi inga. Whetalai oia nganga pa ia i o mātou loto. Whaamalamalama e oi o mātou loto o fionga le aso. Ia tele so wi inga le atua. Whamanuia i le nei TV le atua. Whaamanuia le atua i le ala leo le nei whapenanu momori atua i lo whina ngalo le atua. Ia tele se vi inga o lau o fio le aso. Whaongai na i o mātou tangata whatau wa ai le tai au. Whai mala wa au lau whina ngalo le atua. Ngā tia i mātou si tia lau suafa lau mātou atua. Ona o Yesu. Amen ma amen. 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 Yeah. Tai au manuia i lau sila whanga mai mua mai le ni tūla tai au. Tato whenua i manuia i le alofa o le atua nei tai au. Whatalo whatuai au na tofi o mawhale tua whapenau na whale manu i se vai mo le nei atunu. Ia e mai se lalangi atua. Whatalo whatu fo i ta mama tina matutua. Whatalo whatu fo i le tupulanga tala vou. Whatalo whatu fo i le whanau witi le nei tai au. Whatalo whatu fo i le pula le nei TV. Le Global Kingdom TV. Mo whapea o na awala tuai le nei whiau ai mesa tala inga o le malo le atua. Whaptai au nanga a le pule nei TV. Whatalo whatu foi i pā anga le nei TV. Whatalo whatu foi si o maa a ngā lotu le New Jerusalem Ministry ai mesa wō maa inga o whapena o na maua mai. Ia le nei foi li poka lami le nei tai au. Ia e tuina atuai le au whaatalofa i le suafa manu Yesu Keriso wa mawhai o tatou whenua i le nei tai au. Ia ai o le a whapea o na tuina aturua tatou poka lami nei tai au e ala i le upu fola le atua le nei tai au. Ia o le a maua mai lea i le mua tupu a oro na mtau petolu whai upe 5 se iau o le sefulu. Ia o le a whapean whai tauina. Wa whaari mai lea li i a Solomona le miti le pō i kipe ona. Wa whetalai mai fo i le atua. I nā whai mai ia, pe se ale mea o te avatu i a te oe. O na tali atuai lea o Solomona. Na e alo whatele i lau au auna o lo ta mao ta vita. Ina ua savali o ia i o luma ma le wha maoni ma le Amiotonu. I le male loto sao i o luma. Wa e tau sia fo i mona le ne alo whatele. Wa e fo ina ia te ia le atali. E nofo ilo na nofo ali. E wha apei o na whai i le aso nei. O le nei le ali ie lo watua. Wa e Faia lau au na matupu. O le sui o lo ta mao ta vita. O au fo i o le ta maititi. O te le iloa o na au fafo ma au fali. O lau au na fo i o lo iluma o lo nuu. Wa e filifilia. O le nuu tele. E le masino. E le mawhai taulia. A wa e to a tele lava. O lea ia e fo i mai i lau au na le loto matala. Ina ia wha masino e ia lo nuu. Ma ia masino ai le lei ma le leanga. A wa po o ai na te mawhai o na wha masino e lo nuu nei. Wa matua to a tele. Wa le leila na upu i lea li. Ina ua wha atonga Solomona le nā mea. O na tali mai ei leo le atua i a te ia. Wa e wha atonga mai le nei mea. A wa e le wha atonga mai i le ola tulu i mo oe. Wa e le wha atonga mai mo oe i a mau oa. Wa e le wha atonga mai foi ia oti e wa ita mai i a te oe. A wa e wha atonga mo oe le loto matala. Ia e ilo ai o na wha masino. Wha auta wa o Faia e wha apei o na e whai mai ai. Wha auta wa o fo ina atu i a te oe le loto poto ma le matala. Sale ai se tasi na mua i a te oe e tusa ma oe. E le to e tupu mai fo i se tasi mbuli i a te oe e tusa ma oe.
O fo ina tu fo ia te oe a toa ma mea wa elefa a tonga mai ai. Amen. O le oloa a toa mali mamalu. Ina ia le ai se tupu e tusa ma oe i o waso uma. Amen. Ia le tua a. Na ia le fo I fas tau e fa pena ona mo wa fa malu si au mo tatou sa mo le fo yaso. Ia le tua. E fa me au tu ngai lunga tatou ta o foi por fasol ne yaso me yo le mana onga o le atua ia faia lana Amiotonu. Amen. Amen. Haleluya. Fe me yo le mana onga o le atua ia faia lana Amiotonu. Longa winga o le manga onga o le atua lai ai. Amen. Le winga o le manga onga nga o le atua ai vai foi lai le upo le atua ko ye I au tu. E fela le upu le atua pe fai kau e fai mai ia le atua le ia fai e ke vai ai e ke lola le mamare o le autu ngai pe ki kilo ye fai mai o le ia o le mana onga o le atua ia fai ala na Amiotonu ai ke loi la mo fe au le o le malo le atua. Amen. Amen. O le fe au le sa mo le malo le atua ia fai ala Amiotonu o le atua. Ai vai ngai le mateo a le na ka wo kusile mateo kono a o mo fa ko a fa mai e o to mai sa I le malo o le atua mala na Amiotonu e le fe quella io lo care le auture. Alleluia. O le fina ngalo le atua ia faia la na Amiotonu. Amen. Le mo wingo le fina ngalo le atua se nu le faia ila nga Amiotonu. O le fina ngalo le atua ko le ekalesia ia faia la nga Amiotonu lai kongo le ekalesia. Amen. O le fina ngalo o le atua tono ngaluenga ia faia I ngalo fina ngalo. Amen. So o se avangoa so o se mea e whapena onga fai o le fina ngalo a le atua I le lalolangi a koma ka ngaka I ola di lalolangi ia ola le tangata I le Amiotonu o le atua. Amen. Ma ia faia le Amiotonu o le atua I olanga o tangata. Amen. Leila ngo mangai maria nge makangofie le autu o le yaso. Se me o le mana onga o le atua ia faia lana Amiotonu longa winga o le fina ngalo le atua ia sawa vari tangata I lana upu. Amen. Haleluya. O le fina ngalo le atua ia ola tangata I lana upu. Amen. O le fina ngalo le atua ia usitai tangata I lana upu. Amen. O le fina ngalo le tangata o le atua ia faia e tangata lana upu. Manga wai tangata I lana upu. Mai lana upu. O le mana onga o le atua ia faia lana Amiotonu. O le fe aula le o le malo o le atua. O le fe aula o le malo o le atua lang o le fina ngalo nga le atua le lalangi le tatu te iai. Inga ia faia lana Amiotonu le lalangi le kakuki. O le fina ngalo nga o le atua. Bea na fe koi. O le fe aula o le malo o le atua. O le fe aula. A le mea lai foi mei le fe aula malo o le atua. E mua sala mo. Amen. E ke sala mo tatu sala mo uma. Amen. O ngā o mai la I o makako kari ia fe au o le malo o le atua I ko kongo kako. Amen. O lea lai karkala ngoa nge I le tusi lea po le whaamangu ianga le atua I asolomonga e so mga kore I le bea le o le kakala ngoa le au kule o le mana onga o le atua ia whaiolo na lana Amiotonu. Amen. Amen. He ro o le fina ngalo tonu na o le atua. Amen. Amen. Ia faia le Amiotonu whaafela o kako faia le Amiotonu le atua. Kako ska ina ngau. Ska I deu. Wa ele ma faia o kako I loa komule le fingalo le atua wa ele faia a fio sa o mai le. A o lo o fetalai mai e ale ngau. O kako loa le ali. Ngau wa I lai mai le atua. Ia ngau wa I lola e tatou lola I o le fina ngalo tonu le atua. O le fi e mana o yo lai lan whana. Amen. I ele tua ko ko pe I le utule ko fai pe karkala ngo I le utule ia fala kile ia o tatu manatu o tatu la ngona mai o le mana onga le tua e fai rana Amiotonu wa so se perfecta so se au na le tua so se fai au so se fai evangelia. Amen. Kanga ka mai ko ngo le fio pa ia le tua wala au I le tua
e kasi ale mea mga o ile tu I kang kau mga ingai aru ko kau ola nga mi ko mi o a winga go se fe au ko se au nga le tu nga ko e kasi ale mga o le tu ole ave o le fe au ave ola nga mi ko ya yuska I kang kare o mga wai fo I kang kare o amen o fina ngalo we nga le tu lo nga o fina ngalo we nga le tu ya tato amen ole fe au le ole malo le tu mo tato ya ka ko ska ia le Amiotonu le tu manga wai de ngoia ngau mai oi amen nga ni milo mai oi anga I le fina ngalo le tu amen Haleluya. Lego binga ku mai o ya nga I mai nga wai I le mere fai mai I le fionga pa I ale tua mai I a Faia Lana Amiotonu. Amen. Se me inga fa nga o le tua Faia Lana Amiotonu. Me mo mua o le tua le ka ko ke o mai o le tua Amiotonu. Amen. O le tua fai me ko o le tua fai me sa. Amen. O le tua e pa ia. Amen. E fai mea le leire atua, e fai mea sao le atua. Amen. Mea langa, o le lalo langi le tatu te ia ngā o mea sipa. Amen. A o le fina ngalo ngā o le atua, inga mori mai le lalo langi. Ina ia ola tangata I le fina ngalo le atua. Amen. Ia o mai le malo le atua, whaale ngana I tono o tātou, e suia ai kākou. Amen. O le malo ngā o le atua whaale. I ko kongo kākou. Amen. Haleluya. Male whaangau ka inga ngau lea tuwe mai ina ia tātou Faia Lana Amiotonu. Hame I ka kai whio ki hanga po te mea mengoru. E leo sa wani na me kongo lea tua. Amen. Haleluya. Ke le ia e mai kalkuspa ia o mai ka le ngu whio ki skanga. Mai whio aisea langa e reo I Faia o reo ska ia le Amiotonu lea tua. Amen. Haleluya. Kau ki kilo la ia I le au tū. O lo whapea mai o le Manaoga o le Atua I a Faia Lana Amiotonu. Lea langa whisiri mai le Atua I a Solomonga. Ai rei a Solomonga I tala noa mai le Atua I a Solomonga. E mai, whai mai ia. Amen. Whai mai ia peise meo e mga au ke whaia mo oi. E peise I o lawa su e le Atua le loko o Solomonga. Amen. Aleluia. Wa whai le wo uma kulong ka maha ka wika. A le la boku la me ka le Solomonga le tali o tākita. A lo fai mai le atua ia tākita. Mai ia Solomonga mai. Fai mai ia pe ese mea o te whaia mo e. Amen. Se fai kawa kuna I kunga a. Haleluia. Fai mawari mo le fai kunga. Nā, me le atua. Fai mai ia pe ese mea te mana o te whaia mo e. O le leila upu le ali ina ua whaatonga Solomona le nāmia o na tali mai leo le atu e te wa e whaatonga mai le nāmia a wa e le whaatonga mai le ola tulu I mua oi wa e le whaatonga mai fo I mau oa wa e le whaatonga mai fo I a oti e wa ita I ate oi wa e whaatonga mai mua oi mo le loto matata Ole mea ngā linga mga oi le atu ia Solomonga se ka ua koe Solomonga se mea o lai mga oi whailoa aku I le atua o le ele whapele o iloa I le atua ia Solomonga malama le le atua makofo I o le atua whai me e sa I le atua eva asilisila me le atua eva ai anga I o kako loko Amen. Me I le atua I le eva ai pe eva ai tangata eva ai kingo eva ai fafo ai o le atua me eva ai le loto o tangata Amen. Le ala wa umaku ia kawika a le ua whai mai le atua ia Solomona whai mai ia pe iei se mea o te whaia mo oe. Amen. Inga ua avea le kamare o kawika o Solomonga moku. Amen. Whiwhiri e whai mo tupu. Ai merka la re tu whai mai. Pese I o lawa su e le atua se whai mai le loko o kankarke. Amen. Se kau mai se I o ngai loanga po le ase mea le loko le aria. Amen. Ari me mangi ala o le manga onga kakale o Solomonga o le sao o le meanga mga o I Solomonga. Amen. Awala langa whai mai le tala tuspa ia ua le leila na upu I le atua. Amen. Haleluia. Langa la o le sao a Solomonga. Ua kakalo sao a Solomonga I le poto mai le atua. E whai ai le Amiotonu le ai monu. Whai whamsingo ngā Amiotonu. Amen. Haleluia. Ia whai ai ma le tonu anga whamsingo ngā lehu. Langa o le whina ngalo le atua. Ia whai ai ngā Amiotonu. Amen. Haleluia.
Le ala e kala ngoa solo monga I le atua. A family atua ua le lei le atua lana upu. Amen. Alonga winga wa fia finga lo le atua le meri feko solo monga. Ai sea la ngole me fu ka le finga ngalo le atua. Ole a ia faia la ngami ko munu. Ia fa masingo mar ko munu. Amen. E merkala son monga elisi ono mu le atua. Ko kele yo lo mu. Ele me fai o fa masingo lo mu. Se longa se e lo fa mai au mai le poto. Se yo kango e fa masingo lo mu marton. Amen. O mai e fai uma ke ba ngai pe o fai marton vo. Amen. E va ai le mere manga o so mona. Me so mona ina ia o fa masingo I marton ko kere lo mu. Amen. Hallelujah. E que fa popo. Amen. So le tango mai le poto. Se e o ngale poto. Te ka ko ni la luna le ka ke o me poto fa la ni. Ai mai e ole au ngangi ale au ona. Poto matala. Ko ngole poko po la ka mai le atua. Fa le nganga. Le poko le wa au ngangi sa o ya solo monga I le atua au mai. A wa fo ila wa o ka se ma fa wa ko tupu o ka se mo e fa fenga nga faia fai unga fa fenga nga faia ni fai unga mangi kongo le o mo ai le mo e ia fo ia pio ka ko sa mo I makai ma ai fa peka le mo fai ngo o control o ma fa le poko fa lana alu sa o ata ia solo mo le atua wa sila fia le atua mana tu mo tangata ma le me e ta inga e le no ola so ole ao le ile poto mai le atua poto fa le atua e ta e le fa pena se me ro fa pena mo boli atu le ta le poto fa le atua mo mia ta ina le ngalu venga le atua amen e ai fo ia I te inga o le ase se fala putonga ia tato ta poto le mo mia pio na o le au na ta vita o solomona I le atua ma le poto fa le atua poto mai e tu ile roto na tem la ngona ai lea malea e la ngona fa le nganga le poto ma fa ia na ia la ngona atu le tangia lea la ngona atu le ngatai lea o lona la longa ia o le sifofonga o le atua e lima taita inai lea fa la putonga e po le fo e kalesia ia o sa amen o hallelujah ni ele tua ata to ia I le upule ile o lenga le tangata nei o mana o Solomona le poto manga kuala ko o le poko la e le si poko ya o le ona amen o le ele se poko nga e fola e o mai lunga e Faia nga ki kilo kula lo ko amen e se ala le poko le manga ku foi la ve betala tu pa yo mata u le tuole o le amtanga le poto amen hallelujah nga sa ku se fa ko mo fa ko fi ko amen o le mata u le tuo o le matanga le poto o le poko la e lo se poko nga o inga so monga a pepe nga o nga iso mo nga nga po nga mo o poko le o le poko le o le mea lo fare ku sa o mai le tu abene langa o le mea nga o le iso mo nga le tu o se e mai se fa masino se fa ia mi ko mo le tu ko mo amen amen a un fa masino fa mai ko fa mai sao e ira ka mai e fa ia kasi me le o nga limo ka ko amen hallelujah e ka unga ka ko le sila me ma ia ia awungi o ka ko kilo fa pe ka ko ke e ka ko fa ilonga ka ko ke le nga va o ka ko ko fa ile me o ka ko vai amen ke lo la e le pe o fa ku ka pulen ke ge o le atua e ka mo le atua fa ku la I pe ke vai po le are ko nga ka de a ko po le are ko nga ka I ro tangata ai ava ngolo loko mo le atua e ke ro e ma fai le atua fa ku la I o amen
e mawhai e le tuonga whaaka mai oe, e mawhai e le tuonga whaapoko oe, e mawhai e le tuonga whaauridei oe, e mawhai e le tuonga keu oe, e mawhai e le tuonga whaanganga inga lo tangata le loka ukala. Amen. Hallelujah. Aila ia Solomonga. Langa o kakaro Solomonga, o le iloi kongo kuspa, e leo skanka e aka mai. O le rai le kusinga mo mo le tupu lufu luiwa. Maka po mo me wa Faia tu foi le tupu ta vita i fa poto poto na uma. O Solomona lo wa tali o ia lawa wo filfili e le Atua. O le tamai titi ia mare vai vai. Amen. Hallelujah. Ai le ka kalo i Solomonga ia. Fe me le lo du fafo mo le lo du fali. Amen. O lo que vai ku ki kilo tu ai ngata le ia Solomon. Ma le whaakula inga e le Atua ka ngaka vire e le wa ai le Atua pe le rose mea pe kaupoko pe a pe anga wa ai le ai manga kofo i o le mana o le Atua e whaakula i ka e le o le aka mai o ka kai le o le ilo whaka. Amen. Ai kofo la ira me koi kilo ngi kai mia mai la o ngi fia wa a ka koi kilo ngi i tele o ka ngaka vai sa ka ko no le dingi a o nga maka ai ke o kilo kula ki e mai ngwa. Amen. Hallelujah. Wa e ofo amen sa ofo na foi eu fai longa e kile ko maka ko kula nga kam se ala wa fai ku ka nga ki mai no asia oi lo le Atua e le fa kula e le Atua o ngolo ko lo ka la e le fa mo mai le Atua ya oi e o le mana o le Atua e fa kula e nga amen o le mana o le Atua e fa kula e le tanga ta vai ma le lo se amen. Ai vai foi la kamaro i se ya. Inga ua vai loa i se ya mamaro le Atua. Mai ue le tangata la ngutu le anga. Amen. Ma tu te la longa i se ya le anga va maka ukia kile le mamaro le Atua, ma le pa i o le Atua le va ai ku ya. E le fe kau ye ia. Amen. Ai nga pa ia i o le Atua. Amen. La le me le família kala le Atua o ai o te au da tu me se ya winga ku amen o le o fai o ke ki oi e le o ka ku e fa kula i tato o le mana o le Atua fa kula i ka o le mana o le Atua fa malo sia ka ko i le vala au le Atua le vala au ka ko amen amen le manga i mo mai i le o tangata le Solomonga e le o tangata fa pe ngi yang fa ilunga i ngo po. Amen. Ben ka mai. Ale ka ukinga se mai ole ka me kiki vai. Amen. Ai mai ka la Solomona ia ka kiri do fale mo fafo. Amen. Ai se ai ka faku la ia le Atua ka mare. Amen. Hallelujah. Ai se ma ngai ia le lo me le Atua se me le ka ki lo loko. Amen. Hallelujah. Ba ngai ia le lo me le Atua se me ma ngai ia ka ki lo loko. Amen. Vai ole menga ninga kia le roko ole karida ga ka lo Solomonga amen nga ka kia lo nga loko le manga onga le menga fai mai le Atua si fai mai po le se me ke fai mo ai fai ku Solomonga ai fai ku le mele le loto matala ai manga oya ka ia ma fai fa mo singo ko mu a ole fina nga lo ko mo le Atua ole mi ko ia fai le ula mi ko amen. Le ala e ole aku Solomonga. E le iwa ai le Atua ko nga ka i Solomonga. Amen. Pe fa minga vai pe le o finga ngalo le Atua ia fa kula i Solomonga. Amen. Fa kula e ronga manga, fa nganga, fa poko, fa kamai pai la ia le kala le Atua fa me le Atua ia Solomonga. Onga wa e le ole mai ai sisina. Wa e le ole mai le mere i mai le ola tului. Amen. Mai ia wa e le ole mai ia e mau wai le ole mai ia feo ki e ika ia oe. Amen. Wai le ole mai o loa a toa mane mamalu. Keri ole mai vele kelo me manga ia e a wai le vala au wai. Amen. Hallelujah. Ya ki me manga ia e. Amen. Ai ia sa o me ka mai vala au wai tu ka se wai o mo ka ko. Amen. Hallelujah. Se siaki ka ko kalo. Amen. Ngale la wa ka kalo. Ai ni siaki ka kalo me. Me ngai wo uma le ko sang ke i va ai re kalo lo kalo. Amen.
E ke lo e le tu. E sila mai le tu e lo ko ma nga ko nga kalo ke kalo ko ya. Fai ma le lo. Amen. Ka kalo po bisa. Amen. Ai wa ai a sa o le me lo lo tu. Amen. O wa e sila pe aro kala le fai de se so le makolo ku se. Ai kalo le tu a ka me ke e fiku ka usanga. Ai ke o fai mai le tu mai sa wa le. Amen. Ele kala mo ke ele sa o talo le kaimi. Amen. Va ku ngana tu. Ala kiki ngai ala e fa ya o nga bala e ka ngo fo la luska de o ma ku de la ba va de fe no ai luska. Amen. Aleluia. Ele va ke ma ngai o te talo ide manga o sa o don kaimi sa. Amen. Aleluia. Le vera o kaimi sa o ale ka ro so mo o nga wa vea so mo mo ku. Amen. Kua kunga kulanga e rei roku kulanga tupu. Amen. Aleluia. O fienga ngaka uvala au masi kia la ka kulanga ko nga ruenga ma me si kia e ku kuere ro fai. Amen. O ke pole. Amen. Aleluia. A fainga ave o ere tua le mo nga wala ke pole. A fainga ave o un fa kingi mai me fo ga. Ia ke pole. Amen. Asia langa ngai lo le ku le o sia ka amen. Ai a ave o ele tu o me ale manga o le tu ave o. A fa fe o le vala au o le tu. E a fa nga vala au le tu ya o le alme ele ku ele fa pe va ku le tu ya o vala au ya fa. Ma ku lo le ele tu o ke ha. Amen. Ai le so so ke ku le ai. E so so ngi le tu ala mo le tu e o nga le vala au. Amen. E so so ngi fa ma kala ku le tu ya o fa nga le vala au. E fa makala ku le tu e ke o fa ngore o ku langa nga we ku wa. Amen. E fa makala ku le tu e ke o fa nga o kala wa i fa ile me de fa ye me de. E ke fa mo o mai lo ko se me fo o mai lo ma fo spo kala me fo. Amen. Aleluia. O e lo me le kana ngo mai ile tu. Amen. E fa ye de tu e le va ai de tu lo ka ku vai vai. Ai fa ku la ye de tu o e. I longa manga molonga ma longa nga pa ia. Amen. Aleluia baba ai le ole ko solmo. Ai fa me kala solmo nga e lo fa ro kama. Amen. Nga ka si fo ro kama e o polo inga le tu. Amen. Ale fo e ka mo ko me ke au le me o ke le lo fa mo singo mo. Amen. O ke le lo fa mo singo mo. Ai me kala le tu e o nga wa sa o la me wa fa pai. Amen. Lo manga o nga lo wa sa. Vai lo le tu. Vai la e fa mamu yanga fa popo. I lunga o le sa o lo mang o lo kalu. Amen. Aleluia. Vai la o i manga o nga fa popo i lunga o le sa o lo kalu. E ile me nga fai mai lo le tu ya sol bonga. Mai. Fo ina fo ya oi a tua me wa ele fa tonga mai ai. Amen. O le oloa a tua mai mamani. Na ia le ai se tupe tu sanga oi o wasa uma. Vai la me o fo ai le tu. Amen. Wa isa ka kalo wa ka kalo i wa ko ile tu ba sibe. Amen. Isa ka kalo nga fai ai ke ba ai ku ngo ma wa ba sibe. Amen. Aleluia. Ke o kasile me ya tatu ma ngi ke le o nga le ke le te minga so ka kalo ka ko ai ka wa si ya ki le ya tatu talo. Amen. Aleluia. Aleluia. Ela ni ka kala le fa po ponga ma le ara ko o le se le tu mai se si tangata. Amen. O i lo o i me sa o manga o. Sa o le kakalo i le atua, ai lua ku le kakalo ngā lai ki se sila ku le atua o le fe kau i le le manga o mea kongu le e sa o le mea lai manga o i runga loko, wa o le kau unga le mea lai manga o i runga loko, ameni, o ngā kali me le o le atua, wha o popo mai e le atua mai si mea, ane manga o ngā leo loko, au a mai e mai si manga o ngā, me wha o popo mai ma mea le i o le atua, se koe fe kau la mea nganga me mea le i o, ngā u wha o popo i le atua, O fo ina atu fo ia te oe a toa ma mea wa e le fa atonga mai ai. O le oloa a toa man mamalu. Na ia le ai se tupu e tu sama oe i o wasa uma. Amen. Amen. E mea le atu. Mea ngā uofua ia pia oe. Inga ia le se kupu. Me kau kupu. Inga ia le se kupu kusama oe. Baba i o le wha mangu ianga le atua i le tangata e sao kakalo. Amen. Ma ngai ko siaki le rika ko karo. Amen. Hallelujah. Sa o le mana o ngau ka vika. Ai vaku lu mo le atua fa mai o
o sila fia le ku lo manga o kali e le tua isa sa o mana amen haleluya e ke lola o e bisi me manga yanga ye ngasa mo ole fai punga sufa se ka vale vai ko sufa a fai fo i eti savali i o wala ma e tausi au tula fono ma polo a inga e pei ona savali ai o ro tama o tavita o te whaafua loa ina o waso wa ila i fa mongi nga le fa kali a o manga lau mai piko i lunga fa mongi nga le atua amen haleluya o malo fa mongi le atua fa me le atua ya solo nga va ila o solo ai sa vali la yo luma mai ko sia polo inga ma pula fongo ma esa vali pe ia ma fa ka ile fa yo kama ke lo kama ka ringa ola ai kamo na fai amen e ke lo la o fa mo yanga le tua ma fe me o ke fa fu lo ina o waso amen le mo winga ya o le ama kwa fa kwa so ke le ke ola amen e ke va ai le manu i o le tua amen e ke fia ola i manu i o le tua e va ai manu i o le tua amen a pupu o waso ya e ka ko saki amen haleluya ale umi o waso ke va ai manu i o le tua me fa i le tua lo ola amen haleluya ai se ma ngai o yo manga o ngale aso mo sa o le me ke o le i le tua amen ai ke ri ka kalo fo ila i le po ma ka nga manga o ke kalo i le tua wa yo ma ngai yo le bere fe au le o mo ka ko e mai ko si akiro manga o amen haleluya ai ko ke kalo la ngai po nga ngai pe umba ko ka ko kala mi fe so kalo ka mo si akide le lo manga o amen pe se manga o ngai fia i le tua po se mana o ngai tu sa mar fina ngalo le tua amen la ngai e wa ku lo manga o la e o fa kasi mar fina ngalo le tua e ka ri mai le tua amen ai wa ku e se mar fina ngalo le tua e se be la ki pa pere tu ngar fa maria inga le i le fa mangi nga be manga o amen nga o mangwi ale manga o ai le ai mus fa pe mai kia o le o le fa yo fina ngalo le tua nga le ingwa male amen nga sa pai o mangwi o le tua ai le se ku nga ko ye fa ye fina ngalo le tua kilo e si be nga ya ka ko amen haleluya kele o ka ko mangwi e mai nga le vala au o le mangwi ai le o wala au le ia halo e whairi whina ngalo le tua. Ma whaakingo le Amiotonu le tua i le olanga. Amen. Haleluya. Ngā pau alme, pule anga ia i ronga olanga ia so umore olanga. Ai ngā ke i mai a, kalo le atua le manguia, haru le akua, sau, o le po, kalo le atua le manguia, haru le akua. Amen. Haleluya. Menga inga, ngā ke le atato talo. Hale mi se kari. Amen. Haleluya. Ngā whai mai roi whea ea le i le atua. Amen. O whea o ka whio ka kalo o whea ea. Ia i se a le atua, oi o le atua manuia ke roi. Si aki pe kusa mafi ngaro le atua lau kalo. Amen. Haleluya. Pe kusa le le o le me esi alfi ka ngaro le whakaki anga le kumai i alfi ngaro le atua. Ai alu a whapenga o kako kalo. Alu whapea. Ngā le pau ale mea o le au mai o le manuia i ke manuia. Amen. Oi lo e fa pe ngale be le ke lo kai minga u ka ko va ai. Ngale ala mai va au aku le manguia. Ala mai fa manguia lo fa manguia lo ngalo. Fa manguia mai le atua ia kumula o isa le atua ia vea o stangata manguia. Ngale manguia la. Ai ke lo fa ia fu ngalo le. Amen. Haleluya. Ngale va au le manguia. Au le ai so wala mai fa pe le atua. O le au walu le ngai aso e meingia nganga ia te oe ia li liun ka ngaka skua kere i whai alo whina ngalo le tua la ufuka o ala upu le i le mea lea e le ai nopo ngai e le wapeo whea kua eke ki kilo ngai la kai minga iau kalo ka ngora koe la uma mangi au kalo inga kalo amen o lo ki kala koe ka koe la uma mai aka ko kalo i le tua o ngai baba ai le i iau kalo i kong i le kalo ai i fafore kalo ai au ma fa e fafore kalo le au ma amen e ia laku la kalo ai ku kusa mo le mea la finga ngalo i le tua amen ai le manga unga sol mo a ai se me onen haleluya mana o le tua ia Faia na Amiotonu ele o forse sila mele tua ile au nga Solomon ai ngai le Amiotonu Amiotonu Rona fo kanga i fo ile atua
poros le atua ile amio Amen. ole amio ia male upu tom lo inga ole amio tom inga ro kilo mai ila na au ngoro fa pena ona fina o fa ile amio tom ole atua le la wa ole atua la ile mana o maletas ia ale au mai ele atua isi mana o po isi fa manu ia ngai tele at ona fo le sila mai le atua ile lotto ile lotto le au no ole lotto tangata na le e fa le amio tom ole atua ero eba fai fo kako faia awa o so mo kai pe fo kako kako fai kake ola ele fa pe o kako kongu sa ko ai kako ola ngare o pole atua lo fai do mai ele amio ton ole atua e ma fai fo ai mai fo ele atua mi si me se tele atu wa e sila fiele atua le tele o mana onga o tato mana o ai ole atula ise mana o se tasi penwa ia ele fa manu ia mai le atua isi mana onga tele ona e sila mai lo loto e sila fia le atuona ia mana na tumo loto tas mai o kelo foi ai tu mai sa o le atua le fa manianga e lo le atua tanga sala tu mai e fa pena ona o ia e le sanga au mai foi tanga le atua ai me ele o ngadwe Aleluia. Ia le atua ai ki kilo foi la le fa pule sufa ia fa puade ka ku ke loa le manga o le atua ia savali da karo solomonga i lo finga ia fai ala nga mi ko pe o tu ia fai ala me to o le fa mi so ila le atua solomonga i nga o umonga lau mai mangia mai le atua fa pe ke savali o luma mai fai se ko fai ka o fe nga sufa fa fo me la tu fai foi e te savali i o wala ma e tausi ia utula fono ma polo inga e pei ona savali ai o lo tamau tavita o te faa fualo aina o waso amen o ira fasfai kaurea o ira tatu te iloa ilawa le manga o le atua ia ola kakare o solomonga ira ngamuku amen o ira fai ure kako kilo yo la manga o le atua ia solomonga meiso e umi o manguia ni o manguia i wa ai afa pela ke savali ia pengo savali rukama o ke fa fulo waso amen aleluia o ile le ka uma ile manga onga o le tua i asolomonga o lona fina ngalo mala Amiotonu ia ola isolomonga mai a fai e te ola ai mai savali mai e kausi pe o ma savali rukama o ke fa fulo i ma waso le fai mai le tu sa bon mai o le mana unga o le atua ia fai ala na mutu amen le ala ko e taua i le atua ia solomonga inga umala ulau mangu ia iwa e maua wa whau popo ko ia o loa malu mamalu amen wa mangu ia wa wako i le atua mangu ia i mei le atua i le fai pule sufa a wa pea lai ke savadi amen ai kangola fai pule fa simo ia oe a wa pea lai o ke ola ma e ola i maka ko ola amen o le ale me fai le atua e whaafua loa o tatou aso e le atua e o mei le atua le manguia ki kilo ai manguia o le atua i aso uma o lo wolanga amen asea langa lai ke ola i mea langa lai ke whakaika ia le whina ngaro o le atua i lo wolanga mea le manga o i ale atua i aso lo monga i ngau umalanga ia e ola i solo monga savadi i nanga nenga savadi i rukama amen ia ku mai le ia ka koni fi au pe ka ngoi ku mai a tatou amen o se fa ma lo si ke le mo ka ku le fi au ni aso amen e ka kau i o ngai ngau ku le fi ngalo le Amiotonu mo le tu e Faia ia ola i le Amiotonu mo le tu aisa e le ngai ngai fa mangui a mai le tu e ka ku amen o le ala vai ka ia la le tu e mangui ai le mo ka mai amen ai wa ki nga hinga la vai e li lo mangui amen ma ki nga hinga sa vali le ia le po le tu amen ma e ola finga lo le tu fa mangui a mai le tu ia o mau pe loto amen Haleluya. I lo ngau ia ko e mau wase ku pekere. Amen. Inga ia fa ka o yo fale ma fai ia ngai ke manga o ai. Ngai ngau le lo roto e ke lo e ke fiu. Amen. Ai e mo wanga fo. E fa pe ia ka fel vai. Amen. Ale ko fa ia ke le ma ia le fa mai ia tu ai.
ai savali o luma ma e kausi o polo inga ma e faia pe o savali lo kama ma ngo fa muia le ya amen fa fu lo ke lo punga fa fu lo e ole nga e ingo manguia o le atua amen haleluya e kusi manguia sapo si manguia sauli si manguia ai ko kilo ku ira fa ga wi la o fa manguia nga le atua o amen o fa nga wala fa ga wi la o fa ye ngela ko pisi ai se wa kafe ku manguia amen haleluya ai fenga mafu aku amen mafu aku le fa yo le Amiotonu le atua amen haleluya ya mangia le fe amoga ko wa ide ni tai sa moa o fa fonga mai fo mana ye o le kalo o le fe aula mo o le aso fe mai le atua ye e fa ya nga Amiotonu amen haleluya ai sa vali da Amiotonu le atua maka ko bola inga le Amiotonu le atua fa mo ya le atua ya ka ko amen ele pero le por atua ke lo mo ko nga o mo yo mangu ya nga e se nga sa vali e se ko sa vali amen o le mangu yo le atua o fico uru mai mangu yo le atua lo wa ese mela o la kama amen ese mela o la tina ese fo i meo la tato fa na amen haleluya ala kai mingi ro ka ko fa ma popo ko fa sa o le ainga amen ko au mai ko kongo le ainga para unga ile po le tua kala ngo ye mai fa maros au ile po le tua fa ka ile me mo i mangu yo le tua le ko amen o le me mo ile mangu yo le tua le ola le me ko le tua haleluya me mo ngana ngo fe au nga le malo le atua amen mai e fo so isa ili le malo le atua malanga Amiotonu amen o le melanga le mga o le atua ya so haleluya e ola faida Amiotonu le atua fa msingo no amen haleluya le sila me ma le inga ua fa manguia le atua i le mafau ma le loko ka ma le o so amen haleluya le ngo pe ngo fa psa mo e lo se poko nga o le o mal poko le e se poko nga o se nga amen pe nga ru se uniske o mai le poko le e le ngi fa i longa su e poko le o le me le pe ke le ata to fa i longa para ko nga ka i o ka ko ka e ka ko le lo la fi nga lo le tu e le mo wa ma ngi o le tu amen e lusi amen esia ngi e se lo wala va e se lo por tu amen ahora manguia le tu ka ko ke mo mai na ngau haleluya haleluya mangia le vai le fata ma ai inga le tu le loko kamero solo bonga ma manguia le tu le loko kamero solo ma le poko wala nga fai mai le tu solo bonga o faia amen o faia pe o e o le mai amen ke lola o ke slen fai kamero solo se fique foi ko rua finge ko rua inga mai finge foi de yo la o langa ngola ai ki lo ye kuspe ai o moire si finge ka o mia na kama sa mai o mai dis o kama le o fe ala wa ala nge si finge ki lo de ye ko ai mako o langa pepe se de pepe amen haleluya le pe ru de pepe pa de pepe amen wa de ka ki lo nge e ki lo ko ese mai de lo kama le amen e ke lo le fa msingo nga finge nga o lu mo solmo amen haleluya ai ke va ile le poto fa le atua a do ke fa ye ko ile se po nga ora amen me la kala le a solmo o ka wai mi sa finge ngai do mo solmo ai le lo kama nga e vedi signore lo kama nga we lo kama no ki amen finge lo kama nga do so me i lo kama le po amen aleluya mo a so fo ka o ko me lo kama i ai vaku lo kama nga yo amen lo kama nga ka wai mi sa fa pe va io le poto fa le le mo fa ye ki o ele o se a haleluya haleluya wala ke ma ko mo wala lo kama ye le lingi la ko da ya amen haleluya haleluya o ke mo lo we ki e va ngi ele tu la ngol manga o le tu e fa ku la ye ka vai la we me de me so mo se me se bi mo se pe mai isi lo war ka fa ka ri le me lo haleluya e ke lo la more ka ngaka e hongar ka mai mongi le alofa vai me bara au musifi me le ai au me mo muki vale ronga alofa me avela mao haleluya ai fa longa mo solo mo ngal wala au finga e me fa tamu le ai fa shoki yo fingi va pe o lan ka mai mga vasu amen
me fasio ki vai lu amen o ha mai lo alanga amen o ha mai nga alanga ke na tui lo tui fasi lo ave ese ngai me nga fa de kung kung ka ko la ka vai da langa de fe vai lo ki nga ngai lo ko ere sa o mi vai lo aso le ko ha ai ave mai lo mo sol mo ya ave pepe nga ma fingira pa o le lo fa e mongi le lo fa le muki vale le lo fa le ngo le ola le lo fa le wa mai oi me le ola le lo fa wa mai ka ko ni me le langa ma le vala au manga kua le leo tangata le aso Yesu Kristo amen hallelujah hallelujah ingu va venga o Yesu Kristo hallelujah amen ingu va venga Yesu Kristo amen ki kilo me ke kele nga fa Yesu Kristo ai me ai nga fa va venga Yesu Kristo ai o ngeli ke mai fasa tauro Vese ia nata fasa tau ia te vai I leo ia amen vai I leo o ha mai lo leo I tono lo aina o ha mai lo leo I le va o mo uso mo to fa fine o ha mai lo leo tono lo aina amen hallelujah o e mai ai numa le fe fo linga mai le sa ala la fi me ko me la fa ia amen hallelujah ya me kongula nga le fa mai le to ya solmo Faia I Amiotonu nanga fai unga. Amen. Hallelujah. Ai le poko le nga mai e le atu. Amen. Faia le fai unga. Poko la le sa mo le tu fai atu e toi. E ke mga ke mo wanga me alo fa nga wa mai le atu ya ole me. Hallelujah. Ka ke mo wa me alo fa. Ka se ki ole me. Lea. Olo ola le Amiotonu le atu. Fai le Amiotonu le atu. Fai le me la mga ole atu ke savali. Kalau le le tu fa mo ia mai vai tengo fia amen ele finka amen ale usika inga ngale usika ia ordanata ile fina ngalo le tu fa mo ia lo le tu haleluya lua ko siaki atato talu amen haleluya wo le lupo wo ova mar kolsu do afa o kalo lumo le tu kalo ma e so pua mai ola mai o le sidi o kali se kalo ngakalo ese kalo ngawe lo kali amen. Depois nga se lua, amen. Pe fa, pe lima, amen. O le ai o se me wa fiu te talo e ke o ai se tali, amen. Ai ke ro ka kalo solo mo, ka kalo sao, kusa male fina ngalo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mai fo ile le fepsu ko ka me o fo ina fo ia te o atua. Ma mea wa ele fa tonga mai ai ole o loa a to mana mana ye ole te ele nga ka ya fo I mai si me kele al mama ke lo o o ma fa mama na o ele tu ya ke ro pola si me ke ma o pe o ma o fi ya o mama lo le tu pe fa mama na o le tu wa ke lo ka ko e ka fa mama e ka I upo fa pe ma fa mama ma ko ai mo ri ka ai a o sa le mama no le tu e fa mama no le ele ni o pe ke wa la va mama no le tu ma fora fa mama no ya o le o la fo ka o le Amiotonu le tu ko le upo le tu ya fa mama no le o le tu hallelujah e ele tu ma ne ele ko de so de fa so le ne ko me ya ole upule fa mama luinga I o ele tu hallelujah vai a ho fa ka o a o ngi ne ke a o ia ile tu ele pule alo fa ka wa amen ai ile tu ia o ele pule a I pe ke va ia ko fai pinge mo ka kala ku me ko ngol bere ke aru ke la amen hallelujah ki se va valia ko ia se a o ka ngol le ro o ma le tu o ala pinge mo ala fo fa ilunga o ke ro ma le tu e si dia ku le tu aben e fa mama luinga oi e loa oi me ke alwa esa ana ku oi le tu ilunga amen me ngai manga ye lo wola I ngole ko le tu ma iska I fina ngalo le tu e fa si oi le tu me ke alwa fa mama luinga oi hallelujah ke lo vai e itanga kai fe ita ya oi amen e o fili le fia ya oi o ni Maria ele atua I ngolo tangata fatawa amen
Haleluia. Ika ua kwa ngi fo isi o vanga na ya o. Ai ruangi ai lunga o wa vangere Atua i lunga whaki me lunga o e. Ai sea. Atua. Amen. Haleluia. Ai fi manguia la Samoa. Lewa ka uma i le fionga pa ia le Atua. Ola i le Amiotonu le Atua. Kausi le afi no ngaro le Atua. Ola i kau mawhai ola i kau mawhai ku i tātou tutonu. Ka manguia le o le Atua ya kako. Amen. Haleluia. Ia le Atua. I le nei aso, haftai le tua mo lana whaasoa, po lana upu mata mo fia le aso Samoa, ma ia le nei whiau mo i tātou. Haru la ia, whai bete tala le whiampa ia le tupo le utua le nei aso, o le Manaoga o le Atua, ia Faia lana Amiotonu. Haru lau ngaluenga, amene, Faia i kukongi ngala Amiotonu o le Atua, pe ingo sia i oinga, amene. Haru, eo whaku e ki oi. O whinga ruenga Samoa, se koe wakua ar kalangi. Ia whana ngolongo me isi whiau e moni maura o kalari. A waru ku whinga ruenga. O whinga ruenga Prince Al Malo i Samoa. A waru ngi whinga kian malo kuspa ia. Amen. E makua uru ale a waru i e mak whinga ruenga ua whau kera ku whinga ruenga loko malo kuspa ia. O le mea na ke whai. Ka harore sulua huru maroro ulake. Ulake aira upopo wairingi unga ua whau. Ai ngau laurangi a maua lalo popo ai o fai kaula kuspa amen ula ia le wali inga i ke au ma ko whenga ruenga i lau mea lai fai aso ke la kumara kuspa i fai kau i hopea au te miko e defi kau te milo ke whenga ruenga ai e fai kau te milo ke maroro ai amen haleluia e va ai la i wa angi alu fa mungu ia me dia amen nga ula ia i la aso ma ula i kanga amen ai alua como Faia e ola le Amiotonu le Atua. Nani mero Faia le Atua. Nani ske pule wa au mai le Atua. Amen. Kei loa oe. Ai ola le Amiotonu le Atua. E kuu oe le Atua ka maurunga oe. Amen. Lau ngā luenga o lau wa onga menga i kei ai. E ho oku i e whamungu i anga le Atua. Ai manga oe ke ho o se kulanga manga i o lau ngā luenga. Le ho whaiki ki oe le ki usika i le upo le Atua. Whaira ngā luenga mai ola le upo le Atua. Ngai ka konguna ia. Ka ngole Atua ave o inga. E le pipelo lo po le Atua. Amen. Haleluia. Ia le Atua Samoa ni aso wa aftai le Atua ne ia noa. Ia o se whaasoa lea e whapenana te tolu ina ma oe ne aso. Ia Faia le Amiotonu o le Atua. Amen. Ma koe siaki le leia tātou talo i luma o le Atua. Ia le Atua. Ia whamanu ia tele le Atua Samoa ia te oe. Tūtem whaiva o whenga iai oe le ne aso. Ia te tōlo ina mo oe le upu lea le Atua ne yaso. Whaamanu ia tele le Atua ia te oe. Tātou talo. Ia lawa oe ro mātou tua. Ia whaamanu ina lo suafa i ne yaso. E pei lawa nā mata ia te oe le nei whaasoa. Ua whai ufo ia te oe le nei whaasoa. Whaaftaita mai lo sosoani mai. Whaaftaia nganga pa ia. I lo whaamaoni ma lo le lei le Atua. Wala awatu le ne yaso fa manuia i lo watu no le ne yaso o e na lato maua le nei fa soa ia tamapa ia tu lo mana ia fa manatu ia la ngona pe ia le nei fe au ia Faia la wa Amiotonu ma ia matu te talo se te talo e tusa mo lo fina ngalo le ne yaso le tu lo mon mato po kalame ia fo ia tu lo vi inga ia te oe fa manuia ia Samoa atoa whaamanuia fo i nei ala leo le tole sunga ia pasta mai ia marfatua a walawa le nei TV mo whaangai nei e a wala tuai lo fina ngalo le atua whaamanuia oe a le nei aso ia o whaamaina le mātou ko kalame pui la vea i mātou marutia lo atunu mai mātou uma i le aalofa o oe lo mātou tua ia te oe lo lava vi inga nei e o i le whaavavau ono le suafa manu malo o le matori whaolo Iesu ke viso. Amen ma amen. Mati tala malufa aona o Yesu lona suafa. Mati halu nu
umai faia umaso Utala ia tulona suafa A ofo imai ole a au mai ia te au ufa amanuyanga Ai pizza I uala vealo uvai ile malo si ole ngasala Talk about Taini, Taini Fo imai ile faala tanga E faamahoni ole atuala vai faamanga la tanga sala Talk about Taini, Taini Fo imai ile faala tanga E faamahoni ole atuala vai faamanga la tanga sala Ia wa mi ole anga Uti tau tino atu ole atua lava na te le whai longa tangata Ai alofa o yene ua salamo Moni e nanga sala Salamone loa male wha atua tua na te le toe mana tua lava Talk about Taini, Taini Fuki mai le whaanga tanga Whaamahoni ole atua lava whaamanga la tanga sala Talk about Taini, Taini Fuki mai le whaala tanga Whaamahoni ole atua lava whaamanga la tanga sala Wa inosia o etangatala nena langi Awate manatuale aisitasi mawai so lave ai Watitansi no atumale faamaoni Wanao yesu le tali Talk about Taini, Taini Fo imai ile faala tanga Faamahoni ole atua lava faamanga